Hi guys. ঘৰতে নিজৰ শৰীৰটো ফিট ৰাখিবৰ কাৰণে অলপ এক্সাৰসাইজ কৰোঁ আজি। এই এক্সাৰসাইজ কৰিব লৈছোঁ। বেটি হৈছে লগতে এক্সাৰসাইজ কৰিবলৈ। মনেটো চাই দিয়া। টেবল চা। হাই গাইস আৰম্ভ কৰোঁ। এই আমাৰ সামগ্ৰীবিলাক। এইখিনি আমাৰ হোমৱৰ্কত প্লেনিং। চা পুশ আপ মাৰিব। প্ৰথমতে আমাক শৰীৰটো ফ্ৰী কৰি লওঁ। Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. কোনো বডি বিল্ডিঙৰ কাৰণে কৰা নাই, জাষ্ট শৰীৰটো অলপ ফিট থাকিবৰ কাৰণে, ফিট হৈ থাকিবৰ কাৰণে অলপ এক্সাৰসাইজ কৰিছোঁ। প্ৰথমতে চেষ্ট ৱৰ্কআউট কৰিলোঁ। এবাৰ নেক্সট ৱৰ্কআউট কৰিলোঁ আমি ট্ৰাইচেপ। আপুনি জিমত গ'লে বহুত ধৰণৰ মাৰিব। এতিয়া মই ঘৰত থকাৰ কাৰণে ঘৰতে কিছু সহজ উপায়েৰে অকল শৰীৰটো ফিট থ'বৰ কাৰণে অকণমান এক্সাৰসাইজ কৰিছোঁ। এয়া নেক্সট এক্সাৰসাইজ আপোনাৰ ওপৰত ট্ৰাইচেপ এক্সাৰসাইজ অকণমান কৰোঁ। শৰীৰটো বৰ ভাল হৈ থাকিব, কোনো বেমাৰ আজাৰ নহয়। গতিকে যিহেতু আজিলৈ বাই বাই, কাইলৈ আকৌ লগ পাম। নমস্কাৰ।